Muy buenas tardes. Continuando con los videos que estamos preparando acerca del bruxismo, tanto en el primero y el segundo video se habló del bruxismo por frotamiento y bruxismo por apretamiento. Habíamos definido cada uno de esos. Recordemos que en el primer video se habló del bruxismo por frotamiento, que comentamos que era nocturno e inconsciente. En el segundo video hablamos del bruxismo por frotamiento, que era diurno y consciente. En esta ocasión vamos a hablar acerca de los síntomas y signos que un paciente puede sentir o padecer cuando sufre el bruxismo. Lo más importante y que el paciente empiece a detectar posiblemente sean el desgaste producido en los dientes. Cuando el paciente empieza a apretar o a frotar sus dientes, se va a dar cuenta el profesional o el mismo paciente porque los dientes comienzan a perder su tamaño, se ven desgastados. Este desgaste dentario va a producir lo más molesto que hay, la sensibilidad dentaria. El paciente va a estar muy limitado a comer o consumir bebidas frías porque va a sentir mucha molestia en sus dientes. Posiblemente el paciente vaya a consulta pensando que es un proceso carioso. El odontólogo posiblemente también le coloque una calcita al dientecito, pero sabemos por la experiencia clínica que esas resinas que se colocan en los dientes desgastados por bruxismo no duran más de una semana. Posiblemente el paciente llega al otro día al consultorio, a los 2-3 días con la calza en la mano. Por eso, primero que todo, antes de hacer cualquier tipo de restauración, tenemos que quitar la causa de ese desgaste que es el bruxismo. En el próximo video hablaremos de otro tipo de síntomas o signos asociados al bruxismo. Buenas tardes.